Lisa. Okay. Let's see what we found for Lisa. Now, what type of occlusion do we see in Lisa? Can you see the very small middle step? Now, I will explain this simply because the next instructor is an American instructor, Dr. Brian. If it was somebody else, that is from another country, then I wouldn't explain this. But as you're going to have Dr. Brian as your next instructor, Dr. Brian is going to be considering this lady a class 2 lady. Okay? Because dentally right now she is 1 MM of class 2. Now the reality is that this girl is a girl that has lower lip predominancy, an extremely deficient maxilla, and a class 3 marker of -6 with a large mandible in an age of 10. So this is a dangerous case regarding growth. That's why even though the malocclusion today is almost flat terminal plane, we have to understand that the subjacent malocclusion is going to be a class 3 malocclusion. That's why if we check the terminal plane, this is a class 3 malocclusion. If you look at the permanent molars today, I agree, she is a class 2 malocclusion. But remember what we mentioned. Technically, we still have the leeway space. And whenever you have high mandibular growth potential, and in this case we do have a high mandibular growth potential, okay, you are in the mesial step type that will most likely either maintain the class 1 or go to class 3. Follow me? Mild mesial step that only if we get little growth, minimal growth differential, it's going to maintain a class 1. If instead of getting a minimal growth, you get a much more exaggerated growth, then this patient might become a class 3. That's why I like to emphasize so much not be misled by the fact that the permanent molars are today in 1 mm of dental class 2, because we still have the leeway space, and if we really learn the difference in between the the difference in size in between the E and the lower 5, the size difference is 2.5 millimeters. So actually it's a huge lower deciduous molars relative to the 5. So the easiest that's going to happen the moment this lower molar, lower E, is exfoliated is that it's going to go much more than dental class 1. It's going to go into dental class 3. Okay? That's the easiest because of the tooth difference. If
you add to the two difference the fact that this lady is a mandibular heavy grower and that there is no anterior contention for the incisors because the bite is open, then this might become a dangerous class 3 case. Okay? I really like to emphasize this to you because if we call her class 3, it is a standard that every class 3 case in mixed condition gets a lower lingual arch. That's another reason why I like to call her, if we're going to consider a non-extraction approach, class 3. Because if we place a lower lingual arch, then we're going to prevent that mesial drift. And if we prevent that mesial drift, then we will have less class 3 to correct later on. Part of the complaint of this case was a little bit the fullness. And actually she's so open that in order to look decent, the incisor needs retroclination. And when we start, the typical compensation for a class 3 is going to be retroclined lower incisors. So in this case, we start already with normal incline towards right retrocline. So there are many markers in this case that ask for extractions today, but as the extractions are to be done for protrusion, they should be late extractions, phase 2 extractions. Okay? In every class 3 case, and this case fulfill all the criteria for early intervention, all of them, anterior crossbite, posterior crossbite, and habit. So we have all the criteria to start very early. This case is asking for extremely early intervention. Today we have to start. Okay? In this case in particular, the first thing that we're going to do is going to be try to deal with the transverse issue. Try to deal with the anterior posterior issue. Now, here we have, let's start analyzing. Here we have, if we call her class 3, how many millimeters do you see? Relative to the flat terminal plane, you see a mesial step of 1 millimeter, 1.5 millimeters. Okay? So on the right side, this is tiny more. So the mesial step, if we call her class 3, okay, let's first explain what I just said, because otherwise it will be too much. นะครับก็มาเรียนเรื่องแรกของเราคลิปแรกของเราในเคสนี้นะครับเพราะถ้าเนื่องจากว่าเป็นช่วงที่เป็น mixed condition อยู่ใช่ไหมครับอย่างที่เรียนไว้ตั้งแต่เช้านะครับว่าเราต้องพิจารณาดูเยอะนิดนึงครับว่าเกิดโกรธไปด้วยแล้วก็ดูว่าปัญหาที่เกิดมีอยู่ในเคสนี้เป็นอย่างไรนะครับก็โดยอาศัยrelationship นะครับของ CE หรือเป็นตรง terminal plane นะครับเป็นตัวที่จะบ่งบอกหรือเป็นตัวที่จะ predict นะครับเพราะว่าในเคสนั้นมันควรจะเป็น classification แบบไหนในแนวของ anterior posterior นั่นเองนะครับก็ถ้ามันเป็นdistal step ใช่ไหมครับ distal step ก็แนวโน้มจะเป็น class 3ใช่ไหมครับ medial step ก็แนวโน้มที่จะเป็น class 2นะครับก็ตามนั้นอย่างที่โชว์ให้เห็นเมื่อกี้นั่นเองนะครับถึงถ้ากลับมาดูณตอนนี้นะครับในเคสของเรานะครับก็ดูแล้วมันมีเป็น cross bite ด้วยมี constrict ของตัว upper อันนี้เป็น constrict ในแง่นี้นะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่ามันมี block out ของตัว cuspid 2ที่อยู่ทางด้านบนด้วยนะครับแล้วถ้าเรามาดูใน molar relationship นะครับเราเห็นว่าเป็นประมาณ class 3นะครับก็ class 4ประมาณสัก1 ถึง 1.5 มิลนั่นเองนะครับถึงในกรณีซึ่งเราพบว่าเป็น class 3ในช่วงที่เป็น mixed condition หรือในคนไข้เด็กอันนี้นะครับสิ่งที่เราต้องสนใจตามมาหรือว่าเราต้องคำนึงตามมาก็คือว่าควรจะมีการแก้ไขโดยการใช้ lower lingual arch ด้วยหรือไม่นะครับในการที่จะ prevent หรือว่าป้องกันไม่ให้มันมีการมี class 3นั้นเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับก็ปัจจัยแรกๆนะครับหรือสิ่งแรกๆที่เราต้องแก้ไขในที่นี้ก็ควร
ก็อาจจะเป็นพวกแฮบิตต่างๆด้วยนะครับพวกมัสเซลการเทรนของพวกมัสเซลอะไรพวกนี้ซึ่งปัจจัยเหล่านี้นะครับถ้าเราสามารถแก้ไขได้ในช่วงที่เป็น early stage ได้เท่าไหร่นะครับการแก้ไขในช่วงที่เป็นเฟสที่2ต่อไปมันก็จะง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ So, if we look at this case is a class 3 case relative to the terminal plane, okay? Class 3 case relative to the terminal plane. Initial step. Okay, so relative to the terminal plane, this is the initial step. Okay, that's why we call it class 3. Okay, there are no divisions in the initial step. And when we are going to be checking at the molars, okay, we will say something like on the right side 1 to 2 millimeters, okay, and on the left side a little bit less, at the most 1 millimeter. Okay. When we look at the gases, as we have no permanent gases, we cannot quantify the gases flow, so we leave it on 0. Okay, we cannot quantify the gases flow. The next thing that we were asked was functional shift. Okay, when we're going to be double checking a functional shift, remember first step, check upper midline to the face. And we were looking at upper midline to the face. Upper midline was centered with 2-1. Okay, and if we look at the relationship of 2-1 with the lower midline, it was correct. Okay, everybody follow me? So upper midline to the face is centered with 2-1. Okay, and lower midline is centered with 2-1. So actually, we do not suspect any functional shift. Okay?ครับก็ในเคสนี้นะครับดูจากตัว molar relation แล้วนะครับดูตรงterminal plane แล้วนะครับก็ดูความประมาณว่าเป็น class 3นะครับถึงเป็น class 3เท่าไหร่นะครับดูทางด้านโมล่าครับทางด้านขวาโมล่าก็ประมาณ2มิลนะครับทางด้านซ้ายโมล่าประมาณสัก1มิลนะครับสำหรับตัว class 3เราไม่สามารถที่จะดูได้หรือว่า classify ได้ตรงนี้นะครับจากมันเป็นimpact อยู่ใช่ไหมครับอยู่ทางด้านบนนะครับเราก็ใช้เป็นสูงก่อนนะครับสำหรับมาดูทางด้าน functional shift นิดนึงนะครับในที่นี้ถ้าเราดูจากภาพทางด้านหน้าเมื่อกี้นะครับเราเห็นว่าที่21นะครับมันก็อยู่ตรง midline ดีตรงกับ midline ของตัว lower ด้วยนะครับฉะนั้นในที่นี้นะครับในเคสนี้เราก็จะlabel ไปว่ามันเป็น non functional shift นะครับคือ midline มันตรงแล้วนะครับฉะนั้นคำว่า functional shift ก็จะไม่เจอหรือว่าจะไม่มีในการเคสนี้ครับ Now, what type of bite do you see? That this one is very clear. We have a dental open bite. Okay, dental open bite. And patient is in mixed dentition. Okay. Then when we were looking at the tissue, okay, we have to look at the tissue, like the previous case, okay, we will not call this thick, because it's not thick, but it's also not thin, okay? You can see the crown on the cactus are still visible, so we cannot really quantify, but for the tissue that looks perfect. So incisors also look reasonable, so it's a moderate tissue. Okay, it's a moderate tissue. Moderate tissue is average, good, nice, correct. Okay. Now, technically, in
the cassette, we will not quantify it, but if we quantify it, okay, it's moderate on the incisors and on the cassette. Now when we look at the shape of the incisors, okay, when we look at the shape of the incisors, the shape of the incisors looks quite reasonable. Okay? There is a peculiarity on this case, and the peculiarity on this case is that this patient has very, very big lateral incisors. Actually, when we're going to be doing the tracing and the measuring of the incisors in the next seminar, we're going to see that this lateral, okay, the right lateral, is even larger than one of the incisors. It's 10 millimeters. Now, in average, for all of you to know, the lateral incisor should be somewhere between 72 millimeters to 78 millimeters. Okay? If we go to the golden proportion, should be something closer to the 69 millimeters. So if we will look at this lateral incisor, it goes completely out of all the studs. Okay, it's a very big lateral. Lateral should be 80% of the central, and in this case, it was 100 to 105% of the central. So very big. Now, in a class 2 patient, that would be an issue because that would give an excess overjet. But in a class 3 case, which we might run short of overjet, and as this case we will not manage properly, we will run short of overjet. Okay? The fact that the laterals are big is a good thing because we have more treatment to get positive over. Okay? And now I stop, so let's catch up with me. นะครับก็กลับมาตรง partnership นิดนึงนะที่เนื่องจากว่าตรงที่เราจะตรงนะครับก็จะเป็นงานไม่มีpartnership นั่นเองนะครับแล้วโดยตรงไว้นะครับก็เราเห็นได้นะครับว่ามันเป็น open ไว้อยู่แล้วนะครับเป็น session ก็mix นะครับ mix condition นะครับattitude ก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับถึงตอนนี้เราก็มาดูในลักษณะของ Mission Result ของตัว Central กับตัว Lateral นะครับในนี้เราจะเห็นว่าความกว้างนะครับ Mission Result ของตัว Lateral เนี่ยมันค่อนข้างจะใหญ่คือพูดง่ายๆว่ามันเป็นมีที่ Lateral ซึ่งค่อนข้างจะใหญ่กว่าปกตินั่นเองนะครับโดยปกติแล้วอย่างที่เราทราบกันใช่ไหมครับว่าความกว้าง Mission Result ของตัว Lateral ควรจะเป็นประมาณสัก 80% ของตัว Central นั่นเองนะครับในที่นี้ก็คือ average คือประมาณสัก 72.8 นิ้วใช่ไหมครับแต่ในเคสนี้ดูเหมือนว่ามันจะโตกว่าเซนชั่นด้วยซ้ำนะครับคือเกือบเท่ากันเลยนะครับฉะนั้นการที่มันจะ accommodate ลงไปบนupper arch ที่มีอยู่ฉะนั้นนะครับมันก็อาจจะเป็นปัญหาหนึ่งก็ได้นะครับที่ไม่สามารถจะ accommodate ได้ในฝั่งทุกซี่ไปนะครับ Now you see the curve C is flat as a table. Okay. Very typical of class 3 type of patient. And when we analyze the arch shapes in the lower arch, what type of arch shape do you see in the lower arch? Nice ovoid shape. Okay, nice ovoid shape. Okay. Now, in this case in particular, when we are going to be analyzing the crowding or the spaces that we have in this case, when you look at the lower arch, okay, we will see that, let me check in the model because it's something I think I need to see in the model.
result, you're going to see that, yes, in the lower arch, we do have a little bit of overlapping. And if we compare really the size of the decimals with the permanent, we have plenty of room to fit the permanent. So in the lower arch, we're going to consider her that she has no crowd. But the upper arch, that's a whole different story. In the upper arch, today, we do see a lot of spaces, but those spaces are not realistic, okay? Because we still have the casket to fit, okay? We have the casket to fit. So actually, when we look at the case, so if you look at the lower, they look good, but in the upper, when we look at the model, if we see the two caskets, we have little cross. Okay? I made for you, it is the width of the laterals, I made for you the laterals a little bit more aligned so you can quantify the reality of the space available. Okay? And if you look at here, we have about 2 mm of diagonal. But these 2 mm of diagonal, remember, are for this side to align the crowding. Now, we are going to count crowding in here because we have the caskets that are going through us. As an average, remember, we give the casket a figurative number of 8 millimeters. So we need to see 16 millimeters of toughness. Okay? Now we need to see 16 millimeters of toughness, and here we are going to count about 2 millimeters of space. Okay, let's say 1 inch. Let's keep it low so we do not overestimate. Here we will count about 1 mm. Here we count about 2, that makes 3. But here we count about 3 at least. 3 at least, that makes 6. So in this case, you will have something in between 8 and 10 millimeters of crowding. Okay? This is much more than 1. If we would be, let's say, holding the uppermost in position, then we have even more room. If we expand, we have even more room. So we have several ways to create room in this case. But if we do not consider expansion, it's simple, you must have found somewhere in between 7, if we give the casket the size of 7, and 10, okay? If we give the casket the size of 8, that normally will be the size of 8, okay? So we have crowd. ครับในตัว upper arch นี้ถ้าเวลาดู discrepancy นะครับเราก็ต้องนำจำนวนซี่พันที่มันหายไปแล้วโทษนะครับที่มันยังไม่ขึ้นมาด้วยนั่นหมายถึงว่าซี่ตัวพลาสติก2ซี่เข้ามาคำนวณด้วยนั่นเองนะครับก็ถ้า2ซี่เพิ่มมามันก็เป็นประมาณ16นะครับคือให้ซี่ประมาณ8นะ8 2 16ใช่ไหมครับก็รวมกับตรงที่อาจจะเกินกันอยู่ด้วยนิดนึงนะครับก็ต้องเกี่ยวข้องกับเป็น spacing นะครับสรุปก็คือว่าในตัว upper arch นะครับมันก็จะมีdiscrepancy อยู่ประมาณสัก8-9 มิลนะครับหรือ10 มิลประมาณนั้นนะโดยคร่าวๆนะครับเราก็สามารถจะลงในเลเยอร์ไปได้นะครับว่าdiscrepancy มันมีประมาณเท่าไหร่นะครับคือคำนวณจากตัว measure result ของทุกๆซี่นะครับมาถึง6 นะครับ So, we have, again, something between 7 to 10 millimeters of crowding, and if later we decide
lower molar position because in a gastric case we want to hold lower molar position. And we also decided to hold upper molar position to relieve throttling. And we would only have 5. Okay, so we have something between, let's say 7, this is 7 to 10. Okay, so if we go here. We decided to have 7 to 9, 10. Okay? Depending how big you consider it. นะครับก็ครับก็สรุปณตรงนี้นะครับก็คือว่าเรามีเป็น lower discrepancy อยู่ที่ประมาณ7 ถึง 10นะครับก็ตามลักษณะของนี้ที่มุมมองที่เราดูลงไปนะครับว่ามันมีเรา crowding มากน้อยแค่ไหนนะครับอย่างที่เรียนเมื่อกี้นะครับคือว่าเราสงสัยฟันไฟท็อกซี่นะครับในช่วงดิสเซอร์ของที่6ไปยังดิสเซอร์ของที่6อีกข้างหนึ่งนะครับแล้วเราก็นำมาบวกลบกันนะครับมี spacing ก็เป็นตัวลบไปนะครับถ้ามันเกินกันหรือว่ามันซ้อนกันตรงนั้นก็จะเป็นค่าบวกนะครับก็ในที่นี้ก็ประมาณสักประมาณ7 ถึง 10ลิงนั่นเองนะครับ So we calculated. Now, the next question was if we have a crossbite. And in this case, we yes have crossbite. So when we have crossbite, we're going to ask what type of crossbite. And we have anterior crossbite. And we also have posterior crossbite in this case. And the posterior crossbite that we have in this case is bilateral. Okay, it's bilateral due to the constriction of the maxilla because of the low tongue position and a habit. Okay, we have habit and low tongue position, so it's a class 3 skeletal patient that has a little bit of a constriction of the maxilla. Okay, now as we have a constriction of the maxilla, we will be expanding this case. And we are going to be using a skeletal expander. So when we use a skeletal expander, one of the characteristics of the skeletal expander is that it's going to create a diastema, a gap much bigger in between the two incisors. And what else is going to do it for us? See? It's going to retrocline the incisors. That's why it's so important to understand that this lady is a skeletal class 3 patient. This lady is a real class 3 patient. So as we expect to need some expansion, the expansion is going to give us incisor retroclination and it's going to make the anterior crossbite worse. Okay? We will shunt the crossbite, okay, by packing coil to make room for the deciduous permanent castings to the graft. And once we analyze the case, we're going to find out the need of bringing the maxilla forward because the maxilla is a little bit protruded. So we are going to do both. Gain arc and to allow the eruption of the gastric by packing coil, correct or improve the skeletal problem with the
reversible head here. Now we are going to make a mistake in this case because we are going to underestimate the severity of the class 3. Okay, we are going to underestimate the severity of the class 3. So as we are going to underestimate the severity of the class 3, we are not going to make enough input on the child to use the reversible head here. The child is going to start with the lower jaw, 6 millimeters in front of the upper jaw, and during a non-growth period, when we do not expect major growth of the mandible is going to grow, okay, because it's a heavy mandibular grower. We are underestimating the growth of the patient. And the marker for skeletal problems in the class 3 is going to go from 6 millimeters to 10 millimeters. Now, you don't know anything about those type of numbers. Let me tell you that when the marker for the skeletal problem is 7 millimeters difference, we start considering orthodontic surgery. And when the marker is 10 millimeters, it's technically 100% the surgical case. So in the phase 1, as our diagnosis was misleading, we turn a case, because of being reckless, into a technically surgical case. Okay? It's not going to be treated with surgery, it's going to be treated with extraction. Okay? But the thing was that we were not diagnosing the case properly. We were not making enough emphasis on the child. Look, your case is a dangerous case. Today you look harmless, but your numbers are reminding us that you might not be harmless, that you might be dangerous. Okay? So by the start of the phase 2, she is going to be a class 3 with all the work. Okay? ครับในลักษณะของตัวที่เราดูว่ามันมี crowding หรือแล้วนะครับว่าตัว crowding บนมีเท่าไหร่นะครับก็มาดูถึงเรื่องของตัว cross bite ด้วยนะครับ cross bite นี่เราเห็นว่าเป็น bilateral เลยนะครับทั้งตัว anterior เองแล้วก็ตัว posterior เองนะครับโดยในลักษณะของการที่มันมี cross bite ตัวนี้นะครับก็ลักษณะถ้าเรานำปัจจัยของตัว growth เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยอันนี้มันค่อนข้างจะอันตรายนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าในกรณีที่เป็นคลาส C แล้วถ้ามีโกรธเข้ามานะครับขาไกลล่างปกติแล้วมันก็จะ forward ไปก่อนขาไกลบนอยู่แล้วนิดนึงอยู่แล้วนะครับก็ประมาณที่ประมาณไว้คือประมาณ6 มิลอยู่แล้วนะครับถ้าเราไม่มีการ manage อะไรณจุดนี้นะครับมันก็จะทำให้เคสนั้นมันเลวร้ายไปเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าเราแอพพลายเครื่องมือเข้าไปแล้วในเฟสที่2นะครับมันก็จะเป็นการแก้ไขได้ยากนะครับเนื่องจากว่าเราทำในเสมอนะครับใช่ไหมครับว่าตัว cross bite นี้ถ้าเราเจอในช่วงเป็น restoration เราควรจะแก้ไขมันให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะครับเนื่องจากว่าเวลามันมีโกรธของการไกลล่างไปนะมันก็ควรจะล่างตัว maxilla ล่างในตัว dental ในตัวบนล่างไปด้วยนะครับซึ่งถามว่าในการที่เราจะแก้ไขหน้าจุดนี้นะครับช่วงแรกที่บอกว่าเราสามารถจะทำการ expansion โดยการใช้ลวดได้หรือไม่นะครับการที่เราจะ expansion โดยการใช้ตัวลวดนั่นหมายถึงว่าทางด้านผู้เรียนมันมีการถูกผลักไปทางด้าน buccally ใช่ไหมครับแต่ทางด้านหน้ามันก็จะถูก retract เข้ามาใช่ไหมครับ class 3เป็นยังไงครับ cross bite เป็นยังไงมันก็เลวร้ายกว่าเดิมใช่ไหมครับฉะนั้นการที่เราจะแก้ไขโดยเป็น expansion ในเราจะไม่ทำนะครับต่อถ้าทำก็จะแตกคอยมากกว่านะครับระหว่างที่ตัว lateral อย่างที่3หรือตัว aspect ก็ได้ทั้งสองข้างมันก็สามารถจะเปิดตัวฟันนี้ออกมานะครับตัว cross bite แล้วก็อาจจะแก้ไขได้ในระดับหนึ่งนะครับคือเหมือนมันเปิดออกไปแล้วก็หาวิธีที่จะออกรูปมันลงมาครับ The next step is going to be to look at the facial problems. Okay? When we look at the face, this lady is a dental and skeletal occupation type, long face type.
acknowledge of facial patient. Okay. When we look at the profile of the patient, okay, the profile is upper lip is touching the aesthetic line, lower lip is in front of the aesthetic line, so it is a full profile. You say the word, okay? It is a convex profile. Now, when we look at the facial profundity, and this is not something that we teach, or it's not something that we teach, it's not something that we use, but if actually you would learn much more about orthodontics, it's something that is learned normally in orthodontics. When we look at the profundity of this face, okay, we only look at the profile. When we look at the profundity of this face is a tiny bit beached in, okay, in the mid-face. Not very much, just a tiny bit, okay? It's a very minor deficiency case. The problem in this case is going to be much more than mandibular excess. Remember that this girl is only 10 years old, and what is normal at 10 years old? At 10 years old, it's normal to have a deficient mandible. And at 10 years old, you have already an excessive mandible. So this is telling you that this is a case that is going to be, that we're going to be fighting a skeletal bi-protrusive problem. Let me see if I can explain you. The cases that the mandible is excessive and you will not do the orthodontic surgery, okay, we will always finish with a little monkey. Even if we go for extraction, the patient is going to be slightly monkey. Because if the lower jaw is too far forward, the upper must catch up by proclination. So we are going to finish skeletal foot, dental foot, okay? If the mandible is normal and the maxilla is completely deficient, then the reversible head gear will improve the appearance of the mid-face. But normally, this force forward should be used until we have a nice balance of the maxilla with the skull. If the mandible outgrows this position, if the mandible is moved forward on this position, and we must continue using the reversible head gear because the patient does not want to go for surgery, okay, then you're going to fit the good arch to the bad arch. So when we fit the good arch to the bad arch, then you end up with the bi-protrusive patient and a little monkey. Okay? And in this patient, we will eventually end up with a little monkey, and we're going to try to catch up the problem by doing the extraction. Now, the lower extractions were necessary today. Not today, I mean, we will wait until we are closer to phase 2. But today, we could have diagnosed the need of the lower extraction. Because if we think properly that this is a growing class 3, danger of growing class 3, then we know that in order to maintain both overbite, we will need to go for extraction. And if you do not understand it in this way, I show you another way, and you're going to understand it perfectly. ครับก็เนื่องจากว่าเป็นเคส mixed dentition ใช่ไหมครับยังมีโกรธเจริญลงเดินอยู่นะครับแล้วจากโปรไฟล์ของใบหน้านี้เราเห็นว่ามันเป็นconvex profile ใช่ไหมครับถึงในกรณีที่เราต้องการจะแก้ไขหน้าตาของโปรไฟล์นี้ที่เป็น convex นะครับให้ดูเป็น straight เพิ่มมากขึ้นใช่ไหมครับเราก็ต้องหาวิธีการที่จะทำการรีแทรคหรือทำการยับยั้งนะครับไม่ให้มันมีการเจริญของการบนและล่างมันลดไปเยอะไปกว่านี้ใช่ไหมครับดังนั้นลักษณะของการที่เราจะทำ
การแก้ไขนะครับไม่ว่าจะเป็นเคสใดก็ตามนะครับเวลาเราดู upper arch กับ lower arch นะครับเราจะพยายามแก้ไขในคือต้องหา arch ใด arch หนึ่งนะครับเป็นเบสก่อนนะครับหรือเป็น arch ที่ดูดีอยู่แล้วหรือว่าสมบูรณ์ที่สุดแล้วนะครับแล้วเราก็จะยึดไอ้ arch นั้นนะครับเป็นตัวหลักแล้วก็ทำการ manage ยังไงก็ตามนะครับใน opposite arch นะครับเพื่อจะ manage ให้มา occlude ให้ได้กับตัว base arch ที่เราเลือกไว้นั่นเองนะครับถ้าเราเลือกที่จะ manage โดยใช้ตัว base ที่ base arch ซึ่งมันมาตราไม่ดีหรือว่ามี crowding เยอะหรือว่าเป็น protrude เยอะๆอะไรประมาณนั้นนะครับสิ่งที่เราจะได้หรือว่าเคสที่เราจะจบได้นะครับมันก็จะเป็นเคสที่จบได้อย่างไม่สวยงามนะครับคือ protrude ก็ยังเป็นอย่างนั้นก็ยังเป็น protrusion อยู่อย่างนั้นนั่นเองนะครับถึงกลับมาในเคสของเราณตอนนี้นะครับก็เนื่องจากว่าในการที่เราจะเลือกทำหรือว่าจะเลือกเมคานิกที่จะใช้นะครับไม่ใช่ว่าเป็นคลาส 3 แล้วมีโกรธอยู่ด้วยนะครับถึงในการที่เราจะจัดการกับตัวคลาส 3 สเกลตันที่มันมีอยู่ตรงนี้นะครับเราก็อาจจะจำเป็นในการที่จะต้องมีการถอนตัว lower arch นะครับเมื่อมีการถอนตัว lower arch ไปแล้วนะครับอย่างน้อยเราก็แก้ไขตัว cross line ที่มีอยู่นะครับแล้วก็ประกอบว่าถ้ามี growth เพิ่มขึ้นมาออกมาด้วยใช่ไหมครับตัว overjet ที่เราได้มันเป็น positive overjet แล้วนะครับอันนี้มันก็สามารถที่จะเดินไปตามปกติได้ฉะนั้น occlusion ที่ได้มันก็จะมี overjet เป็น positive overjet ด้วย occlusion cross line ก็ถูกแก้ไขไปด้วยนั่นเองนะครับก็มาพูดถึงในงานรับอันนี้คือว่าเราจะมาเลือกทำชุดแพนซึ่งต้องถอนตัว lower arch นั่นเองนะครับ